قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Бир-эки жумада бола эди, Абдулгьажиге ваъза насигьат этмей чыкъ деп айтгъаным, гетген жума къонакъ гелген саялы, къонакъны бетине этип, огъар сёз берилип къалгъан эди, къардашлар. Гьали бу жума, Аллагь буюрса, бизге, къардашлар, Абдулгьажи бизин алдагъа чыгъып, ваъза насигьат этежек. Абдулгьажиге сёз берейик. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бир гесек заман бола эди, къурдашларым, юртдагъы ювукъларым тилейген, сагъа сёз берилсе, намаз жувунмакъны ва намаз къылмакъны гьакъындан сёйлерсен, бираз хата этегенлени кёп гёребиз, айрокъда намаз жувунагъанда, намаз къылагъанда деп. Шогъар гёре бугюн, иншааллагь, сёйлеме сюебиз намаз жувунмакъны гьакъындан. Намаз жувунмакъ, къардашлар, шариатда, ислам динде сыйлы ибадатланы бирисидир. Неге тюгюл эсе, ибадатланы лап да сыйлысы болгъан намаз, биз къылагъан беш намаз, биз жувунагъан намазыбызгъа токъталгъан. Намазны тюз жувунмаса, яда буса намазы ёкъ кюйде туруп, нечакъы намаз къылса да, намаз къабул этилинмей, намаз жувунмай туруп. Намаз буса, биз билеген кюйде, бизин де Аллагьны да арабыздагъы байлав. Намаз къылагъан адам, «إن أحدكم إذا صلى يناجي ربه» деп гьадис бар. Сизин биригиз намаз къылагъан заманда Аллагь булан хабарлай деп айта. Аллагьны да, бизин де арабыздагъы байлав беш намаз, шону шарты намаз жувунмакъ. Шо саялы намаз жувунмакъ сыйлы ибадат. Намаз жувунмакъ бары да яхшылыкъланы ачгъычы, бары да яхшылыкъланы къапулары. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гече женнетни гёрдю деп айта. Женнетге гирип айланагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалам бир аякъ юрюйген, аякъ гийимден тавушун эшитди деп айта. Малайиклеге сорады дей Пайхаммарыбыз, оьзюню женнетге алып баргъан малайиклеге: «Бу кимни аякъ тавушудур?» – деп. Малайиклер айтды деп айта: «Олар сени асгьабанг Билал асгьабаны аякъ тавушу», – деп айтды. Эртен намаздан сонг Билал асгьабаны токътатып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «Мен бек ажайып болдум гетген гече. Аллагь магъа женнетни гёрсетген эди. Шолай Аллагь бизин Пайхаммаргъа женнетни гёрсете болгъан. Гележекде болагъан затланы, хыйлы затланы айтгъан, билдирген. Шо женнетни ичинде мен айланагъанда сени юрюйген аякъ тавушунгну эшитдим. Сен артда тайгъан не амалынг бар? Мен шогъар ажайып болдум», – деп Пайхаммар алайгьиссалам Билал асгьаба разияллагьу ангьугъа сорады деп айта. Билал асгьаба ойлашды деп айта: «Валлагь, мен башгъалар къылагъандай намаз къыламан дагъы, башгъа артыкъ къылагъаным да ёкъ. Башгъалар йимик ораза тутаман, башгъа дагъы артыкъ ораза тутагъаным да ёкъ. Башгъалардан артыкъ арив яда буса артыкъ Къуран охумайман, амма тек мен бир заманда намазсыз турмайман», – деп айта. «Намазым бузулгъандокъ, о сагьат янгыдан намаз жувунаман», – деп айта. Намазсыз турмайгъанны уьстевюне, гьар намаз жувунгъан заманда эки ракаат сюннет намазлар къыламан деп айта. О сагьат намаз жувунуп барып къалгъан къуругъунчагъа, шо мюгьлетде эретуруп эки ракаат намаз жувунмакъ, сюннет намазын къыламан. Шондан къайры дагъы мен артыкъ этеген затым ёкъ, бар халкъ этеген затны этемен деп айтды. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «Шу амалынг сени женнетге гийирежек», – деп айтды. Билал асгьаба, биз билебиз, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны муаззини, намаз чакъырагъан сыйлы асгьабасы. Ислам динни къабул этгенлени арасында биринчилеринден болгъан. Ислам динни къабул этген заманда хыйлы къыйынлыкълагъа сабурлукъ этген. Сабур, асыл Билал асгьабаны женнетге гийире, яшаву шону намаз булан тургъан саялы. Шо саялы гьарибиз бир ажайыпгъа да оьзюбюз Билал асгьабаны яшавуну, сав яшавуну бир гюнюн биз де оьтгерип къарасакъ, шону бир ажайыбын, баракатын табажакъбыз биз, къардашлар. Бир гюн сама. Эртен туруп, эртен намазгъа жувунгъандан башлап, къайсы заманда гюнню узагъында намазыбыз бузулуп къалса да, о сагьат намазда жувунуп, артына эки ракаат намаз къылып, бир гюн яшап къарайыкъ Билал асгьабаны яшаву булан. Айрыча бир башгъа гьал болажакъ бизин къаркъарабызда, къардашлар. Шолай бир сыйлы ибадат намаз жувунмакълыкъ. Ондан къайры да намаз жувунмакъ булан чы биз намазгъа онгарыланабыз. Намаз жувунмакъ янгыз шу санларын чайып къоймакъ тюгюл, ибадат бу, къардашлар. Неге тюгюл, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам токъташгъан гьадислери бар. Намаз жувунагъан заманда гьар саныбыздан агъылгъан сув булан Аллагь бизин гюнагьларыбыздан гечип бере. Бетибизни жувабыз, мисал учун, гёзлерибиз булан гьарамгъа къарадыкъмы, гёзлерибиз булан этген гюнагь тазалана. Авзубуз, бурнубузну чаябыз, авзубуз булан сёйлеп къойгъан гюнагь чайылып гете. Сонг къолларыбызны жувабыз, узатылып къалды буса гюнагьгъа, шо къоллар чайыла. Сонг башыбызгъа масгь этебиз, пикрубузгъа яман пикрулар гелди буса гюнагь, олар чайыла. Аякъларыбызны жувабыз, гьарамгъа юрюп къалды буса аягъыбыз, олар чайыла. Намаз жувунмакъ булан биз чайылып, таза кюйде Аллагьны алдына барып эретурабыз, эдепли кюйде, тюз кюйде шу намаз жувунуп бажарсакъ, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадис бар: «لا يقبل الله صلاة عبد أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ». رواه البخاري ومسلم. Намаз бузулгъан заманда биревню де намазы къабул болмай, намаз ёкъ кюйде намаз къылса, дей. Мен алда эсгергендей йимик, намазыбыз ёкъ кюйде къылсакъ да, намаз къабул этилмей. Сыйлы намаз ибадатны ачгъычы намаз жувунмакъ, къардашлар. Намаз жувунагъандан башлап, шу мен ибадат этемен, шу намаз жувунмакъ бир сыйлы ибадат деп, шондан окъ гьазирлик гёрме тарыкъбыз. Аллагь бизин уьстюбюзге салгъан борч намазгъа гиришмек учун шу намаз жувунмакълыгъыбыз бизин ибадат. Аллагь болма тарыкъ юрекде, тилде, юрекде Аллагь булан гирип башламакъ тарыкъбыз намаз жувунмагъа да. Намазсыз намаз къылып къойса, намазгъа къайгъырмаслыкъ этип, намазы ёкъ кюйде, савап болмайгъандан къайры, Ибну Масъуддан эсгериле, радияллагьу ангь: «أمر بعبد من عباد الله تعالى أن يضرب في قبره 100 جلدة». Аллагьны къулларыны бирисине, деп айта, къабурунда 100 керен жагьаннамны заты булан, чыбыгъы булан яллайгъан тюймеге буйрукъ этилинди, деп айта. Аллагьгъа ялбара туруп, шо ишде бир керен урулду, дей. Не зат саялы сагъа чыбыкъ урулгъанын билемисен деп айтып сорап, бу гиши билмеген заманда бу гишиге айтды деп айта: «إنك صليت صلاة بغير طهور». Сен бир керен намаз къылгъан эдинг, намазынг ёкъ кюйде, деп айтды. «ومررت بمظلوم فلم تنصره». Бир зулму этилинип турагъан бир адамны гёрдюнг, бир адам бир адамгъа тил булан яда къол булан ура эди, зулму эте эди, шогъар кёмек этмей оьтюп гетип къалгъан эдинг. Шу эки де гюнагьынг саялы сагъа 100 чыбыкъ тийме тийишли эди, Аллагь рагьмусу булан бир керен уруп къойду сагъа, деген. Гьасили, къапас тие бизге ахыратда намазыбызны биз эгер де жувунмай, ярты-юрту жувулуп намаз къылсакъ. Намаз къаркъарабызны шо гьадисде эсгерген кюйде гьар саныбызны гюнагьдан тазалайгъанда йимик, Аллагьны эсгере туруп, ибадат къаст булан намаз жувунгъанда юрегибизни, ругьубузну да тазалайды, къардашлар. Къуранда Аллагь айта намаз жувунмакъны гьакъындан: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأيديكم إلى الكعبين. صدق الله العظيم. Гьей, иман салгъан бусурманлар, сиз намазгъа эретургъан заманда, сиз намаз къылмагъа сюйген заманда, намазны вакътиси гелген заманда, сиз бетлеригизни жувугъуз, намаз жувуна туруп, ва къолларыгъызны, билеклеригизни жувугъуз, терсеклеригизни де къуршап, башларыгъызгъа бавукъ къолугъуз булан масгь этигиз ва эки де аякъларыгъызны да жувугъуз, багъанчыкъланы да къуршап, деп айта Къуранда Аллагь. Къуранда бизге Аллагь шу алты, беш де затны буюруп намаз жувунма уьйрете. Шу борчлары намазны. Намазны борчлары болду шу Къуран аятгъа гёре. Негет этмек, негетсиз ибадат болмай. Неге тюгюл эсе, бу ибадат, ибадатны да просто, адатда просто биз бетибизни жувагъанны да, намаз жувунмакъны да айырагъан зат, айырагъан зат ол негетдир, къардашлар. Негетсиз жувунгъан адам просто бетини кирин жувагъан адам йимик бола. Биринчи Къуранда негет, негет намаз жувунмакъны биринчи борчу. «إنما الأعمال بالنيات» деп айта гьадисде Пайхаммар алайгьиссалам. Гертиден де амаллар негетге гёре болады деп айта. Намаз жувунмакъны алты борчу бар. Биринчиси негет этмек болду, гьасил къалгъан. Бир ибадатда, къардашлар, негет этмесе, ибадат деп айтылынагъан зат саналынмай. Негетни ери юрек. Юрегибизде болма тарыкъ гьар бир этеген ибадатгъа негет. Намаз жувунамысан, мен негет этемен намаз жувунмакъны фарзларын тюзетмеге, намаз къыламысан, мен негет этдим палан тюшгю дёрт ракаат намазны къылмагъа, ораза тутамысан, мен негет этдим Рамазан айны оразасын тангала тутмагъа. Гьар ибадатгъа негет. Негет болма тарыкъ юрекде. Юрегибизге шо пикру, шо негет гелсе, тилибиз бир зат да сёйлемей къойса да санала. Амма бизин имам Шафиини мазгьабындагъы бары да алимлер, имам Навави йимик уллу алимлер бары да айта, суннатдыр тили булан сёйлемек негетни. Неге, юрекдеги затны токъташдырмакъ учун тили булан да айтмакъ, талаффуз, бу суннатдыр деп айта. Оьзю о негетни вакътиси, айрокъда намаз жувунагъан заманда негетни намаз жувунмакъгъа байлап этмеге тарыкъ. Бираз алда этген булан пайда ёкъ. Гьали къолларын жувагъан заманда мен негет этдим намаз жувунмакъны фарзларын тюзетмеге деп, сонг авзуна, бурнуна сув ала, сивак тарта. Шу негет булан бютюнлюк этмей. Шу бетибизни жувма урунагъан заманда, къолубузгъа сув тёгюп, мен негет этдим намаз жувунмакъны фарзларын тюзетмеге деп, бетибизге жувма башламагъа. Негет де бетибизни жувма башлайгъан шу мангалайыбызда, башлап оьрден тутма багъып жувабыз да, шу бетибизни жувмакълыкъда бир-бирине ябушуп болма тарыкъ, бир-бирине айрылма ярамай. Арасына бир аз вакъти гетме де ярамай. Шу кёбюсю ошибкасы адамланы, къолларын жувагъан заман негети болмай. Экинчиси, намаз жувунмакъны борчлары бетин жувмакъ. Къуранда Аллагь айтды чы, «فاغسلوا وجوهكم» деп айтды. Бетлеригизни жувугъуз деди. Бетни оьзюню дазуву бар, шариатда гёрсетилинген, жувма тарыкълы борч болгъан дазуву. О дазувда бир средний башына тюк оьсеген адамны шу тюкню башланагъан ери де, сакъалны тюбю де, узунуна бет. Аязлыгъы бар буса, о аязлыгъын полностью жувма тарыкъ тюгюл, толу биле. Шу обычно мангалайны о ягъы, тюк оьсеген ери, сакъалны тюбю, шу узунуна бет. Генгине эки де къулакъны арасы. Муна шу бет деп айтагъан шу круг этип, дёгерек айландырып, шуну гьар бир ерине сув етишмеге тарыкъ. Бурушгъан ери бар буса, мангалайында, къаш арасында, арасында, сонг гёзлерини ягъаларында бурушгъан ерлери бар буса, гёзлерини ягъаларына тийдиртме тарыкъ. Сонг артда бетиндеги янгыз гёнюне тюгюл, гьар бир тюгюне сув тийме тарыкъ. Мисал учун, мыйыкълар. Нечакъы къалын буса да, мыйыкъланы тюбюне сув етишме тарыкъ. Сув етишмесе, намаз жувмакълыгъы саналмай. Сув етишмей, тюклени бетиндеги къалма ярайгъан ери сакъал. Шу сакъал бек къалын буса дей, шу уьстюне сыйпап къойса да бола, тюбюне ери сув бармаса да. Къалын сакъалмы, яда буса сийрек сакъалмы, шону айырып бола. Шолай бир хабарлайгъан заманда, ювукъдан къарагъанда шолай сакъалны тюбюнден гёню гёрюне буса, шогъар айта сийрек сакъал деп. Сийрек сакъал буса, ичине сувну етишдирмеге тарыкъ. Къалын сакъал буса, уьстюнден сыйпаса бола, амма ичине де етишдирмек суннат оларда. Сакъалгъа гирмей, мисал учун, къулакъны алдындагъы тюклер, самайлары. Сакъалгъа гирмей мыйыкълар. Сакъалгъа гирмей шу оьрдеги, тюпдеги эринни тюбюндеги шу гиччи ери. Муна шулар бары да нечакъы къалын буса да сув тийме тарыкъ, ала къашлар болуп. Шу дазу булан бетин жувмагъа тарыкъ. Сонг бетни жувагъанда дагъы да бираз хантав болагъан ери, адамлар бетин жувагъан заманда бетине сув урагъанда эринлерин къысып къоя. Къысып жува. Шу спокойный, бир парахат заманда авзубузну гёрюнеген чакъы эринлер шу бетге санала. Шогъар да сув тийме тарыкъ. Сонг бирлери бола сувну алып, увучу булан бетине багъып ура, шулай иший, бурунну учуна сув тиймей къала. Бурунну учуна жувмагъа тарыкъ, бурун тюбюне етишдирмеге тарыкъ сув. Гьасили калам, шу бет деген дазу, бурушгъан морщинкалар болуп, бары да тюклер болуп, Бары да гёнюне де, тюбюне де сув тийдиртип жувмагъа тарыкъ. Къатынлагъа бакъгъан якъдан бир дагъы бир гиччирек хатасы бар къатынланы, шу къулагъыны алдына багъып шу бакин бар, о сенен кюй бола къатынланы. Шону артгъа багъып, узун тюгюн артгъа багъып тартып байлап къоя. Жувагъан заманда тюбюн жувуп къоя. Шу къулакъны да, шу алдындагъы самайын тюклерин нече узун буса тартып, шону узунуна жувма тарыкъ яда шу тюклени къысгъа этме тарыкъ къатынлар. Бетни дазувунда тюк нече узун буса да, шо тюкге тиймеге тарыкъ сув, гьасили калам. Шу бетиндеги хаталаны да биз англадыкъ, адамлар юрютеген, жувунма тарыкъ кюйню де англадыкъ. Биринчи борчу неге эди, экинчи борчу бетин жувмакъ эди. Уьчюнчю борчу эки де къолун жувмакъ, терсеклерин де къуршап. Къуранда Аллагь айтды чы да: «Ва айдиякум илал марафикъ», — деп. Къолларыгъызны да жувугъуз деди, терсеклеригиз булан деди. Терсекни де, бармагъын да, шу бары да къолу сув булан къуршалмагъа тарыкъ. Къолларын жувагъан заманда кёбюсю адамланы хатасы, гьали намаз жувунма башлайгъан заманда шу къолларын жувду чу да. А билеклерин жувагъан заманда буса шу бармакъ учларына, бармакъ араларына, шу баш бармагъына сув тийдирмей къоя шолар. Неге, алда жувулгъан эди, паракъат бола. Алда жувгъан эдик, намаз жувунгъунча алдын ерли къолларын жувмакъ сюннет жувунув эди о, сюннет. Къолларын асын тайдырып жувунмакъ сюннет. О борчгъа гирмей. Борч не гетген сонг, жувунагъан заманда, къолубузгъа алып сувну жувагъанда узатып, бармакъ араларыбызгъа бириси къолуна ишип, баш бармагъыбызны да ишип, шулай юрютюбюз. Бары да бармакъ аралагъа да, баш бармакълагъа да етишсин. Сонг да айрокъда бираз уста болуп ишлейген адамлар, мисал учун, мотористлер болуп, булар тырнакъларыны тюбюнде къап-къара болуп май бола, слой. Яда, мисал, булай аякъ гийим устаныки тырнакъларыны тюбюнде клей болмагъа бола. Муна шуланы барын да тайдырмагъа тарыкъ. Сув тийме тарыкъ тырнакъ тюбюне де, гёрюнеген чакъы, уьстюне де, бары да ерине. Гьасили, пердев болма ярамай. Масала учун, къатынгишилер тырнакъларына лак сюрте. Намаз жувунгъунча шо лак таймагъа тарыкъ. Лакны тюбюне сув тиймей. Бетине, мисал учун, макияж эте къатынгишилер. Макияжын тайдырма тарыкъ бетин намаз жувунгъунчагъа. Яда, мисал, не билейим, мелирование дей, ламинирование дей, гьар не зат да бар чы. Шоланы барын да тайдыртмагъа тарыкъ, сув тийме къоймайгъан. Яда, мисал, гёзлерине къара зат сюрте, намаз жувунагъан заманда сувну тюсюн алышдырып къояйым демей. Шону тайдыртмагъа тарыкъ. Таза сув агъарма тарыкъ бетинден, къолундан. Яда, мисал, къолунда бир шакъа бар буса, жувагъан заманда сувун да кёп этип йибере буса, башлап шакъаны тайдыртмагъа тарыкъ. Шолай сувну тюсюн алышдырагъан зат болма да ярамай намаз жувунагъан санларда. Сув тийме къоймай, гери урагъан бир зат да болма ярамай. Шо усталар тырнакъларын гесип, тазалап, тюклерин де шолай юрютмеге тарыкъ болгъан чакъы. Сонг къолларында, бутларында бирлерини ярылывлары бола, ярылывланы арасына нас гирип бола, таманларында бола. Я буса носкини къыш заман юнюню зары гирип къала, сув тийме къоймай. Шолай ярылывланы ичинде нас бар буса, шону да таза сакълап, шогъар да сув етишмеге тарыкъ жувунагъан заманда, къардашлар. Дёртюнчю намаз жувунмакъны борчу — башына масгь этмек, тюклерине. Башына, башыны дазувуна, тюклери бар буса тюклер, ёкъ буса, аяз буса, аязлыгъына буса да, шу обычно тюгю сеген адамны башы, шу башгъа бир тюкге буса да, бир аз ерине буса сув тийме тарыкъ, бавукъ къолуна масгь этме тарыкъ, тийдиртмеге тарыкъ. Барын да къуршап юрютсе, озокъда, дагъы да яхшы. Къолларын бавукъ этип, баш бармакъларын шу къулакъланы алдына салып, бавукъ къолларын артгъа багъып да юрютюп, тюклери бар буса алгъа багъып да полностью юрютмек — шо суннат. Амма бир тюкге сама сув тиймеге тарыкъ. Бир, масала учун, къатынгишилени гёргенмен мен, намаз жувунагъан заманда алып къолуна, бир къолуна сув да, шу алып мангалайына тийдирип къоя. Мангалай башгъа гирмей, мангалай бетге гиреген ер. Шуну этмек булан шолар намаз жувунмакълыгъы саналмай. Неге? Бир борчу юрюлмеди. Баш дазу, шу баш дазугъа сув тиймеге тарыкъ, къардашларым. Дагъы бешинчи борчу намаз жувунмакъны — гъаслур рижлайни маал каъбайн. Эки де аягъын жувма борч, багъанчыкъларын да къуршап. Багъанчыгъына ерни жувуп къоймай, къуршап багъанчыгъын да жувмагъа тарыкъ. бармакъ араларын, барын да жувуп тазаламагъа тарыкъ. Абдуллагь ибн Амр айта, радияллагьу ангь, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче Маккадан Мадинагъа барып къайтып гелегенде, дей, алдыбыз булан бир тайпа адамлар гетди. Арты булан биз де барып тура эдик, дей. Экинни намаз геч бола турагъанда бир ерде сув тавуп, адамлар чабып айланып, алгъасап намаз жувунуп айланды деп айта. Биз де арты булан етишдик, дей, бирер намаз жувунуп битген эди, дей, битсе не этерсен, дей, таманлары аякъларыны йыртыллап тура эди деп айта, сув тиймегени гёрюне эди хыйлы халкъны. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам о заман айтды деп айта булагъа: «ويل للأعقاب من النار، أسبغوا الوضوء». Жагьаннамны вайлун деген оту тиеди таманларына сув тийдирмей къойгъанлагъа. Намаз жувунагъанда сувну къуршап, етгенли кюйде жувунугъуз деп айтды Пайхаммар алайгьиссалам. Бирдагъы гиши намаз жувунгъан заманда аягъында бир тырнакъ чакъы ер къуру болуп гёрюндю деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Толу кюйде жувун намазны, бар янгыдан жувун», — деп, янгыдан намаз жувундурду деп айта. Гертиден де, бу алдын жувуп къойса аягъыны, таманына, артына багъып сув тиймей къоймагъа бола. Шу саялы таманына, артына ерни юрютюп, арив сувну толу кюйде къуршап тийдиртмеге тарыкъ. Мен алда айтгъан кюйде, аягъында ярывуллар бар буса, ярывулланы да арасына тиеген кюйде, тырнакъларыны тюбюнде наслары бар буса, аягъындагъы тырнакъ тюплерине де етишеген кюйде тазалап, бармакъ араларын арив, женгче бармагъы булан юрютюп, юрютюп, арив, етгенли кюйде жувунса, шо арив къайдасы бар да. Намаз жувунмакъны борчларыны алтынчысы, къардашлар, шу мен эсгерген, Къуранда Аллагь эсгерген кюйде тартибин, гезигин сакъламагъа тарыкъ. Нечик гезиги бар эди? Биринчиси негет этмек, нечик этегенин англадыкъ. Экинчи бетин жувмакъ, уьчюнчю эки де къолун билеклерине, тирсеклерине къуршап жувмакъ, дёртюнчюсю башына масгь этмек, бешинчиси эки аягъын жувмакъ. Шу беш де затны шу эсгерилген, Къуранда эсгерилгенде гезиги булан этмеге тарыкъ. Башлап аякъларын жувуп, намаз жувунаман деп, сонг бетин жувса саналмай. Шу гезигин сакъламагъа борчдур, къардашлар. Озокъда, любой гьар бир ибадатны борчларындан къайры да сюннетлери де бола, ибадатны бузагъан затлары да бола, оланы да билейик, къардашлар. Шу мен эсгерген кюйде жувунса, адамны борчлары булан къутула намазы, амма башына алып бисмилла салса, бисмилла салмакъ, бисмиллагьир рагьманир рагьим, мен негет, алды булан мен негет этдим деп айтгъынчагъа бисмиллагьны айтмакъ суннат. Сонг суннат, жувунма башлагъынча эки де къолун жувуп, къолларын тазаламакъ. Гёрдюгюз чю, гьали бу суннат. А билек жувагъан заманда ал суннат жувунмакълыкъ булан бютюнлюк этип къалмай. Билек жувагъанда, мен эсгергенде, мунда янгыдан жувунмагъа тарыкъ. Сонг суннат сивак тартмагъа. Умметиме къыйын бола деп къоркъмай эдим буса, деп айта Пайхаммар алайгьиссалам, гьар намаз жувунагъанда да, гьар намаз къылагъанда да сивак тартсын деп буюра эдим деп айта. Сивакны озокъда оьзюню тартагъан заты бар, агъачы бар, гьаждан гелтире бола. Шо агъач лап сыйлысы, сивак санала гьар бир къырагъан затдан, тишлерин чёпрек буса да, зубной щётка буса да, шону булан юрютсе де, шо да сивак бола. А намаз жувунагъанда къырыйына зубной щётка бола кёбюсю баняда. Пайхаммар алайгьиссалам суннатчы. Бисмиллагьир рагьманир рагьим деп къолларын да жувуп, намаз жувунма гиришгинче алып шону, мен де сивак тартмагъа деп алып, щётка булан ишип-ишип йиберсек де тишлерибизни, шо да суннатны савабына етишебиз биз. Сонг суннат авзуна, бурнуна сув алып чаймагъа. Ону увучунга аласан, авзунга да, де бурнунга да алып, сол къолунгдан де уьфюрюп, бурнунгдан сувун чыгъарасан. Авзунгдан сувун да чыгъарасан. Уьч керен шолай. Шо авзун, бурнун чаймакъ да суннат. Гьар бир санын жувагъанда онг ягъын башлап жувуп, сонг сол ягъын жувмакъ суннат. Мисал учун, башлап онг билегибизни жувабыз, сонг сол билегибизни жувабыз. Мисал учун, бир адам башлап сол ягъын жувуп, сонг онг ягъын жувса да, намаз жувмакълыгъы санала. Амма тек суннат башлап онг ягъын жувмакъ. Муну суннатлагъа гийирген. Сонг суннат, общий ишип-ишип, арасын айырып, сакъалны ичинде, тышында жувмакъ суннатдыр. Сонг мен эсгерген эдим, башыны бир гесегине шулай сув тийдиртсе бола деп, а суннатларында эсгере, эки де къолунгну баву этип, шулай тутуп, башынгны барына да масгь этмек суннат. Башынг аяз буса яда юлюнген буса, артгъа багъып юрютюп къойса бола. Тюклери бар буса, артгъа да юрютюп, алгъа да юрютмек, шо суннат къайдасы бар. Сонг суннат дагъы да къолларын, билеклерин жувагъанда да, аякъларын жувагъанда шу бармакъ араларын айрыча шолагъа агьамият берип, шулай согъуп жувмакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам аякъларын жувагъанда дей, шу женгче бармагъы булан онг аягъын жувагъан заманда женгче бармагъыны арасындан башлап тюпден таба юрютеди дей, уьстюне сув тёгюп. Сонг онг къолума сюртюп, сол къолума. Сонг сол аягъын жувгъан заманда уьстюнден таба юрюте эди дей. Не заман, мисал, бармакъны юрютюп, аякъларыны бармакъларыны арасына шу энчи бармакъ булан юрютмек — шу суннат къайдасы. Сонг суннат дагъы да эки де къулагъын, къулакъларын уьстюнде, ичинде, шу башыбызгъа масгь этген сонг, янгыдан бавукъ этип къулакъларыбызны жувмакъ. Уьстюнде аралыкъларына да етишдиртип къулакъларын жувмакъ да, шо да суннатдыр, къардашларым. Гьар бир санын жувагъанда, къол болсун, бет болсун, башына масгь этмек болсун, аякъларын жувмакъ болсун, шоланы уьчер керен этмек де суннат, бир дагъы эсгериле. Сонг суннат ад-далку деп айта. Булай сувгъа, агъылып барагъан сувгъа тутуп, сув тийип къалса да бола, амма къолундан ишип сувну етишдирмек жувагъан санларда, шо суннат, далку. Сонг дагъы да 14-нчю суннаты, о да мувалат деп айта. Иелтип этмек. Масала учун, шунда бетибизни де, къолларыбызны да жувуп, насиплер бар, аякъларыбыз онгайсыз, яда абзарда жувабыз бетибизни де, билеклерибизни де, башыбызгъа масгь этебиз, аякъларыбызны бары банягъа жувма ихтияр бере. Шу артына иелтмей, арада вакъти гетсе де ихтияр бере. Амма бир ерде бир саны болгъунча бириси санын жува туруп, иелтип арт-артына этмек — шо суннатдыр, къардашлар. Сонг суннат жувунагъан борч санларындан бираз артыкъ этип жувмагъа. Бетин жувмагъын гёрсетдим, дазуларын. Дазуларына оьтгерип берип, къулакъларына къошуп, сакъал тюклерине къошуп, къолларын жувгъанда терсек ерин жувмай, инбашлагъа ерин гётерип йиберип жувмакъ, шо дагъы да бек артыкъ. Неге о суннат? Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадиси бар: «Инна уммати юдъавна явмал къиямати гъурран мугьажжилин». Мени умметиме къыямат гюн болгъан заманда малайиклер къычыражакъ деп айта, гьей, къашгъалылар деп айта. Къашгъалы деп айта, бир атланы арасында бола, бети агъа, туякълары агъа, шогъар къашгъалакъ деп айта бугъай къумукъча. Бир къашгъалы деп айтажакъ, шо къашгъаларын уллу этигиз болгъан чагъы деп айта. Шо намаз жувунгъан ерлери, мангалай болуп, бет болуп, билеклер болуп, шо айрыча нур берип, къыямат гюн бирси умметлерден мени умметимдегилер айрыча билинежек деп айта, шону нурундан. Шону бираз узун этип, аягъынгны жувгъанда тобукъгъа барып ювукъ этип, уллу тартып жувсанг деп айта, шо нур къыямат гюн шо къашгъан нурунг сени уллу болур деп айта. Шо саялы шону узун этип жувмакъ суннатдыр, къардашлар. Сонг суннат сувну харжлайгъан заманда орта кюйде харжламакъ. Кёп сув харжламакъ, денгиз ягъада бусанг да сувну исраф этме деп айта. Гьали, мисал учун, крандан жувунагъан адам кранны ахырын эле ачып, вах деп агъыздырып, уьстюне чачап туруп жува. Шо карагьат, шо яхшы тюгюл. Сувну аз ачып, струясы булан къолунгну толтуруп, муна сувну эконом этип жувунмакъ, нечакъы денгиз ягъада бусанг да, шо да суннат. Кёп артыкъ къолламагъыз деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам намаз жувуна эди деп айта, бир увуч сув булан. Шончакъы да аз сув булан намаз жувунуп чыгъа эди деп айта. Артыкъ исраф этип юрютмеге тарыкъ тюгюл. Бир сагь сув булан чиринип чыгъа эди деп айта. Мени къаркъарам тюклю чю деген заманда бириси, сенден де бек тюклюлер де жувунду. Пайхаммар алайгьиссалам да бираз къаркъарасына тюгю билинген адам болгъан. Шолай эсгериле китапларда. Сонг суннат намаз жувунагъан заманда къыблагъа багъып олтурмагъа, неге тюгюл эсе, якъланы лап да сыйлысы къыбла якъ. Къачан олтургъан бусакъ да, шу намаз жувунагъанда шо суннат. Шо суннат намаз жувунагъанда дюнья калам сёйлемей, башгъа адамгъа хабарлай туруп жувунмай, мен ибадат эте тураман деп, ибадат эте тураман деп айтып, юрекни Аллагь булан байлап, намазгъа онгарыламан, Къуран охума онгарыламан, таваф этме онгарыламан деп, шолай ибадат кюйде юрютмек суннат. Сонг суннат намаз жувунуп битген заманда дуаларын охумагъа. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадис бар: «Ман таваддаа факъала: ашгьаду ан ла илагьа иллаллагьу вагьдагьу ла шарика лагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан абдугьу ва расулугь, футигьат лагьу абвабул жаннати самания, ядхулу мин аййигьа шаа». Равагьу Даракъутни ан Умар ибн Хаттаб. Умар ибн Хаттабдан Пайхаммар алайгьиссалам гьадисин эсгерген. Ким деп айта Пайхаммар алайгьиссалам, намаз жувунуп битген заманда, муну суннат къайдасы бизин китапларда эсгерилген кюйде, къыблагъа да багъып, гёзлерин де, къолларын да кёкге багъып да гётерип, дуаны охуса: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагьу вагьдагьу ла шарика лагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан абдугьу ва расулугь». Шу дуаны охуса, лап къысгъача шу, женнетни сегиз де къапусу шу адамгъа ачыладыр деп айта. Къайсындан сюйсе де гирежек деп айта. Бир дагъы гьадисде бар, муну арты булан: «Субгьанакаллагьумма ва бигьамдик» деп айтып, «Ашгьаду ан ла илагьа илла анта, астагъфирука ва атубу илайк. Аллагьумма ажъални минат таввабин, ва ажъални минал мутатагьгьирин, ва ажъални мин ибадикас салигьин, ва ажъални сабуран тагьуран ва азкур азкурука зикран касиран ва усаббигьука букратан ва асила», — деп шу дуаны да къошса, шо намаз жувунгъан ибадатгъа, ибадатны бир арив женнетде бир тахтагъа да язып, еси гелгинче нюр берип сакъланып тура шо ибадат, бузулмай. Шулай суннатлары бар намаз жувунмакъны, къардашларым. Сонг намаз жувунмакъны заиф гьадис буса да суннатдыр, заиф гьадисни де къоллама ярай суннатлагъа. Намаз жувунуп битип, шу дуаны да охугъан сонг, «Инна анзалнагьу фи лайлатил къадрни» охумагъа. Даракъутни гелтирген, Дилими гелтирген, имамы Дилими, бу да гьадисни имамы. Бу гелтирген гьадис бар. Ким намаз жувунуп битген заманда «Инна анзалнагьу фи лайлатил къадрни» бир керен охуса, шо адам ахыратда сыддыкъинлер булан, гертичилер булан бирче болур деп айта. Абу Бакр Сыддыкъ деп айта, гертичи. «Инна анзалнагьу» бир охуса, сыддыкълар булан болур деп айта. Эки керен охуса, шагьитлер булан бирче турар деп айта. Уьч керен охуса деп айта, пайхаммарлар булан бирче эретурар шо адам. Гьар намаз жувунуп битгенде, шу эки ракаат намаз къылгъынчагъа шу дуаланы да охуп, артындан «Инна анзалнагьу фи лайлатил къадр», бисмиллагь деп булан, «Ва ма адрака ма лайлатул къадр», шу дуаны, шу Къуран аятны охумакъ да суннатдыр, къардашлар. Шулай болгъанча дагъы да суннатлары бардыр. Мен бир къуршап, шу бугюнгю насигьатгъа етишер йимик, шулай къысгъача суннатларын эсгердим, къардашлар. Намаз жувунмакъны бузагъан затлар: алдан-артдан гьеч зат чыкъса, от сюйсе болсун, сув сюйсе болсун, башгъа чыгъагъан зат, къан буса да, ел буса да, тавуш этмей чыкъса, олай бола. Бу не зат чыкъса да, алдан-алдан ел чыкъса да, артдан чыкъгъан заманда, авратдан чыкъгъан зат бары да шо намазны бузадыр, къардашлар. Намаз жувунмакъны бузадыр юхламакъ. Юхладымы адам, юхлагъан сонг контроль тая, намаз жувунмакълыгъы бузула. Семиз адам къаплап, эки де сомунда ерге гьава чыкъмас йимик юхлап къалса, къалып къалса, шо адамныки бузулмай. Яда буса арыкъ адам таманын тиреп, шо гьава чыкъма болагъан ерине шолай тирелип, тиреп юхласа, шо да бузулмай деп эсгере китапларда. Сонг намаз жувунмакъны бузагъан затны уьчюнчюсю гьакъыл таймакъ. Эсирип тайды буса да, оьз-оьзюн контроль этмейген кюйде эсирди буса, яда буса эсден тайып къалды буса, аврув гелип йыгъылып къалды буса, яда буса бир дарман этип, эси тас болуп къалдымы, юхлама эм шо эс тайгъан адамдан намаз жувунма тарыкъ уянгъан заманда. Сонг дёртюнчю намаз жувунмакъны бузагъан затлар: я къатынгишиге тиймек, яда оьзюнг къатынынг буса яшап турагъан, шогъар сени гёнгюнг гёнгюне тийсе, сен сюйсенг билип тий, сюйсенг билмей тий, сюйсенг къолунгну аясы булан тий, сюйсенг инбашынг булан тий, башгъа тюгюл. Гён гёнге тийген буса, ят къатынгишиге, намаз бузула. Ювукъ къатынгишиге тийген булан бузулмай, ананг болуп, тётяларынг болуп, къызларынг болуп, къызардашларынг болуп, племянницалары болуп, двоюродный племянница чыкъмай. Племянницалары болуп, нечакъы шолар, намаз бузулмай. Уже бузукъларгъа етишген, намаз бузулма башлай, ят къатынгиши десенг бола. Сонг намаз жувунмакъны бузадыр дагъы да оьзюнюки болуп, яшники болуп, башгъа адамныки, мунда къолуну аясы эсгериле. Къолуну аясы булан авратгъа тийсе. Ал авратгъа тийсе де, арт авратгъа тийсе де, авратгъа къолуну аясы булан тийсе, шо намаз жувунмакълыгъы бузуладыр, къардашлар. Намазы ёкъ кюйде, биз эсгерген кюйде ярамай намаз къылма да ярамай, намазы ёкъ кюйде гьаж къылагъан адам таваф этме де ярамай, намазы ёкъ кюйде Къурангъа тийме де ярамай. Къалгъан зат бары да ярай. Салават салма да ярай, Къуран аятлар охума да ярай, тиймесе Къурангъа, ачылгъан Къурангъа къарап охума да ярай. Не билейим дагъы, межитге гирип айланмагъа да ярай. Намазы ёкъ кюйде ярамай деп айтып, кёп ярайгъан затланы алдын бегите. Ярамайгъан зат шу уьч де зат. Намаз къылма ярамай, борч намаз буса, сюннет намаз буса да, жаназа намаз буса да, таваф этме ярамай ва Къурангъа тийип, гётерип айланма ярамай. Къалгъан зат ярай. Аллагьу Таала, я Аллагь, шу ибадатны, намаз жувунмакъ деп айтагъан ибадатны толу кюйде этип, къыямат гюн болгъан заманда нурлу бетлер булан, къашгъалы болуп, Аллагьны алдына сыйлы къулларындан болуп жыйылмагъа Аллагь барыбызгъа насип этсин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Соравларыгъыз бар буса, сорама ярай намаз жувунмакъны. Амма чайма яраймы намаз негет этип? Ярай. Намаз чайма. Гьали мен негет этдим намаз жувунмакъны фарзларын тюзетме деп айтып, бир бассейнге чомулуп, чайылып чыгъып къалсанг, сени намазынг болур. А булай кирмеген заманда шо езигин сакъланмаса, чайылагъан заманда, эсгерди чи, башда бетин жувар, экиде къолун жувар, артда башына масгь этер деп. Шону сакъламаса, намаз жувунмакълыгъы болмас деп айта. О саялы езигин сакъламайгъан саялы, или кирингинче алдын ерли, башлап авратын, тагьаратын да алып, сонг артда намаз жувунуп, артда киринмек яхшы. Я буса киринип битген заманда шу башгъа уьстюнге опуракъ гиймесенг де ярай намаз жувунуп. Жувунуп чыгъып къалмагъа ярай. Чомулуп чыгъагъан затгъа неге чомулуп чыгъып къалсагъыз, намазыгъыз бола. Жувунгъан сонг сибирмеге ярай. Жувунгъан сонг сибирмеге ярай, амма сибирмей къоймакъ суннат. Суннатны барын гёремиз. Мен уже охват этип етишмедим. Арив сорав. намаз жувунгъан сонг полотенце булан сибирмей къурума къоймакъ артыкъдыр дей. Амма бир-бир адамлар бола, сув узакъ къалса, бир чыгъагъан заты бола, яда буса бир талчыгъа, шолай бир узрусу бар буса, сибирмек булан да зат ёкъ. Тагьарат сибирмек, сибирмей къоймакъ суннатдыр эсгере. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Я Аллагь, Аллагьу Таала къабул этген ваъза-насигьатлардан болсун, я Аллагь. Этген ваъза-насигьатындан барыбызгъа да пайдалы болсун, я Аллагь. Шунда гьали бир затны эсгерип де къояйым мен. Ваъза, намаз, жума этген сонг, гьали уллу къатынгиши болсун, уллу эргиши болсун, уллу болгъан заманда адам аврувлар, затлар, тюрлю-тюрлю затлар себеп болуп, намазын сакълап болмайгъан адамлар бола. Мисал учун, сув яравун токътатып болмайгъан адамлар бола. Шолай адамлагъа да айтып билдирмеге сюемен. Гьали Абдулгьажи айтып да къалды. Мисал учун, кёбюсю гьалда, гьали бу насигьатлар башгъаларына, кёбюсю гьалда къабурда болагъан азап нас опуракъны намазны къылгъан саялы болур. Эгер де сув яравун токътатып болмайгъан адамлар шу опурагъына, тазалыгъына тергев бермесе, къыямат гюн болгъан заманда къабурда Аллагьны алдына баргъан заманда кёп уллу азаплар болур. О саялы намазын сакълап болмайгъан эргиши болсун, къатынгиши болсун, уьйде намаз къылагъан заман болсун, яда межитге жамаатгъа барагъан заман болсун, межитге барагъан заманда адам тазалыкъ этип болмай буса, адамны чархындан ийис де геле. Шу адамгъа намазны вакътиси гелгенден сонг, туалетге де барып, жувуп, тазалыкъ да этип, къаркъарасындан полностью сувну чыгъармакъ учун, даже эретуруп, олтуруп, юрюме юрюсюн деп айтып эсгере геле, ичине бара сувну чыгъаргъан заманда жувуп, тазалап, намаз вакътиси гелгенден сонг эте буса барысын. Таза тряпка да салып, ич трусалар, бар затны таза кюйде сакълап, намаз жувунагъан заманда уьч керен жувунмакъ суннат чы дагъы, борчгъа бирге къысгъартып, сразу артындан намаз къылсын. Шолай адам сув яравун токътатып болмайгъан, намазны сакълап болмайгъан адам нагагь межитге бара буса, шу адам гьар заман оьзюню намазы болсун учун, бир, экинчиси, къырыйындагъы адамлагъа да бираз оьзюнден зулму болмасын учун, ич чарбалы болуп, яда трусасында, авратыны арасында таза тряпканы салып, шу къайдада межитге барсын деп айтып эсгере геле. Межитге баргъан заманда шу адам сув сийдиги агъылып къалса, шондан гечиле. О саялы уллу адамлагъа айрыча тилев, шу якъгъа бакъгъан якъда бек тергев этмеге. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этилген ваъза-насигьатдан барыбызгъа да пайдаланма насип этсин, Абдулгьажиге де Аллагь рази болсун. Шулай англатып иш этген саялы. Гьали, къардашлар, жума намаздан сонг шунда бир вакиллени байлавлу болгъан бир масъала бар, шогъар токътарсыз. Шону салату жаназа, жаназа намаз.